Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras sa amin, papagayam. Intay basa ti maikadwa Korinto Kapitulo 5, versikulo 17. May saabaro a parswa ti siya sino man ang mainaig ka ni Kristo. Naglabas na dagiti daan a banag, kat dimtengan dagiti baro. Papagayam, intay danggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudnoy, ken biag. Sige, kadwa. Aginom tayo, kide. Kakaiso na nakajakpatak. Siyak ti makamo iti mainom kan pulutan tayo. Ayos! Dahil dati magustuhan milaunay kan ka, Sandro. Talaga the best ka. Amo yung matasana ka na imot. Nangruna kata kayo abarkada. Kan naimbag ko tabaro ka ba ilain? Di nagmat lang amin naglunin ni Silvia. Di ka ba lang amin sumapol iti sabali? Baybaya mo ni Silvia. Ni Silvia te kayat ko. Isuti ipit-pitik ti pusok. Awanin ti sabali pa yung ayatak. No saan ani Silvia? Silvia, 20 at awan tinapalabas. Saan arumbang ay bukbuk mo ti panawin mo kanyak? Nangruna kat saan nakmat nga ina. Ngam si katiina ni Ramon, nanang. Pudno, ngam kaas itinakunak. 20 at awanan tinapalabas. Manipod kaawan dito'y ni Ramon. Nanang, kayat mo ka din apanawan ka. Saan, Silvia? Iso nala ang tamakonsensya ak. Nabayagan nga awan dito lugar tayo ti anak ko. Ngam di ka pulos pimanaw iti sibay ko. Adda dagiti agar-aram kan ka. Ngam awan ti uray maysa a kinayat mo kadakwada. Nanang, Imposible mat nga ay ayatang pailaang ni Ramon nga anak ko. Kalpasan dagiti inar-aramid na. nanang, husto ko man. Saan kayon ngagsao? Idiing kasarnak ti anak yo. Da kayon tinagbalin nga inak. Uray no anyaman tinapaspasama kada kami ken ni Ramon nga anak yo. Saan tayo ang mapaglibakan nga ina kayo matan? Kat saan kayo ang mabalin abaybayan, nanang? Ano yan Sandro? Itulot ka ni Joy Balaya. Umuna kanya gawid, Binong. Sarong karak pa ni Silvia. Mapan kay Joy, anabartag ka? Amangan no di nakapastra ka ni Silvia. Siya kung di mo, basta gawid kan. Sige. Sigat ni makam. Agawid ak ngarudan. Naimbag Rabim, Silvia. Sandro, pangaasim. Agawid ka kuman. Anya ka matan? Di nagman lakadi pastrakan. Nabartag ka. Pasensyakan. Silvia! Anya ka matan, my loves? Apay nga rekap mo matan tiri daw. Tsaklatan ikaskasa ni Silvia! Sandro. Nabartag. Ang mga ano niya teramidan na. Silvia! Dito ti tanda naman. Siya kalaing ti pagtinagam. Awan ti sa balya pagtinagam. No sana sa kalaing. Tandaan dito! Diyos ko, ikanak ko matinan anay akirad ti pakinakam. Tapno maibturak dagito ang mapaspasamak. Pangaasim, Diyos ko. Amom Silvia, no ada siguro ni Ramon, amang... Pangaasim, Carmen. Saan mo kuman nga ituloy ti kayat mo nga ibaga? Amo mo't ano mabalin? Diyak kayat ang mapagsaritaan ti maipapan ka ni Ramon. Pasensyakan, Silvia. Awan anyaman na. Basta di mo kumanda kamatan ti maipapan ka ni Ramon.
Ramon! Ramon, anak ko! Adakon, Nanang. Anak ko, agyaman ak na nakasublikan. Agyaman ak tandakan. Adon tinagbaliwan ti lugar tayo. Man-manon ti amok ditoy. Kasano, kat nasurok at 20 atawan ti kaawan mo ditoy. Wen nga rod. Nanang, saan nyo kumapay nga ibagbagakin ni Sylvia ti kadak? Kaya't ko ti makasarak iti trabaho. Sakbay amaamuan ni Sylvia ti panagsublik. Kaya't ko makita na ti panagbalbaliw kon. Iso apang nga asim, Nanang. Saan mo kumapay nga ibagbagakan kwa na nga adda akon? Anya jay kunam, binong, At na nakita ka lalaki anapan ni Balay da Silvia, Sandro. anya. Asino da jay lalaki? Diyan ka mamo. Itaila nakitak da dyan lalaki. Anya tigagara da jay lalaki ija ayan da Silvia. Sandro, ang mga nagbali na karibal mo da dyan. Anya? Heh! Saan ang mabaling? Amom akabailak ti pumatay, gapu kini Silvia. Sandro, Iso anas ken ama amwak no asino da jay lalaki. Heh! Jak ipalubos, nga adda ti agbalin akaribal ko kini Silvia. Siyak laeng ti lalaki para ken kwa na. Amo ka din ni Sylvia ang nagsublikan, Ramon? Saan pa'y, Carmen? Nilaang nanang ti makam mo. Di mo ka di kayat amaamuan ni Sylvia? Carmen, kadagiti na aramid ko iti. Diyak mo, numaaklon nakpay ni Sylvia. Saan ka di nga umdas a pamanagnak ti kaadda na lata iti poder ti inam? Ha? Aklo nag-alumikliklik ni Sylvia. Numadakdakama tinagan mo, Ramon. Ngam ti kinapudno nga agnanaadlatan ni Sylvia iti poder ti inam. Kat pamanagnak nga adda pa'y larik nanakan ka. Carmen, imayak, kas may sa agayam. Sikati kasingadan kada kami kini Sylvia. Sapay ko mata matulungan nak. Sige. Anya day tatulong. Ibagam. Tanong ka ba ulak? Ipaay ko. Agyaman nak, Carmen. Ngam pang nga asim ko ma. Saan mo pa'y nga ibagbaga kini Sylvia nga daakon? Nanang, adda ka din napasamak ajak amo? Apay anadamag mo dayta, anak. Madlaw ngamin anaragsak kayo, Nanang. Saan mo't siguro anakes? Saan ka di, Sylvia? Saan? Makatulong pa'y ket di kada kayo daytaan. Wen garod, anak ko. Nasdaawak la siguro. Gaputajak na irwam ang makita anaragsak kayo. Sipod ngamin idiawanan dito ni Ramon. Kanayon kayon analiday. Pasensya kan, Sylvia, ha? Kayat ko ti agyaman kan ka, gapu iti kinaanos mo kanyak. Kat, sapay la ko ma, tamapakawan mo ti anak ko. Nanang, Day talaang tidawat ko. Mapakawan mo kuman ni Ramon kadagiti na aramid na idi. Makalawasan tinapalabas manipod nakitam nga dalalaki na panidya balay da Silvia. Wen Sandro, ngam jak mo nakita nagsubli. Burbur tsa kanyak, ti kina siya asino day dya alalaking imbagam. Sandro, Hangam, nasayat mat, no saanin ang nagsubli pa'y no asino man day jay. Saanin arasken a pumatayak. Ading? Gumatangak man iti soft drinks. Pakisupot langan. Kan ikamatan iti straw. Wan manong, mabit lang. Pards, kabarbarukan sa dito'y lugar mi ah. Ha? Siyak ni Sandro, balwartik da ito'y lugar. Kat amin na kabarbaro dito'y, nasken amang tedda iti pang proteksyon. Kasta ka di? Atoy Brad, Kasta, nalakakagaya makasarsarita.
Thanks you, Manong. Agyaman na kading. Ato'y matibayad ko. Brad. Inakon. Oh, makitam da ito'y binong. Addan pag-inom ta. Nang ibati iti pagjaming tatadya lalaki. Sandro, iso day ti lalaki ang nakita kanapan iti balay da Silvia. Anya? Aping italaan yung bagam. Awan pa'y sirbim mo't binong. Makapasuron ka. Hala, umay ka. Kartingam. Surutin tatadya lalaki. Naimbag nga oras mo, Sylvia. Ramon, Siyak nga rod. Adda akon. kasano nga da ka? Di ba? Mabalin ka di apastra kan nakpay. Kaya't ka kumama ka sarita. Sige. Sumrak ka. Makita, kung naktumot namin kan Cassandro. Mismo ani Silvia tinang pastrak iti day lalaki. Saan ang mabalinda ito'y binong? Kas itinakon-akon. Jak kayat nga adaki din mangribal kanyak iti ayat ni Silvia. Siyak ti rumbeng apaki asawa na. Saan ket ano asino laditan agan ganda itlaeng. Anya ti plano mita, Sandro. Mabalin ka di na kun iraman pa'y. Urayek day jay alalaki. Ikak iti pagnakman na. Tapno saan to niya agsublipay iti balay da Silvia. No kayat mo ti pumanaw. Mapan kalatan, takrog! Umuna iti amin, Sylvia. Kaya't ko ti akid daw ken ka iti pamakawan. Gapo ka dagiti inararamit ko iti. Ramon, Amok asana ka nagbalin anasayat nga asawa. Amok adakkel ti sakripisyong kanyak. Naimbaglakit din. Tawan pa'y ti anak ta idi na ibalodak. Tanusan. Siguradong ad-adamanan na nakakaasi ka. Ramon, maawatan ako ma. No saan nakabasta agtalagkan ka. Tamo mat anak karo ti panagbuton ko idagdandan na tapaylaang. Sylvia. Ubing taunay ang nag-asawa. Nagbalin anatangkan ti ulok idi. Gapo itinalao sa panagayat ko kan ka. Ngamjak ni namnama abarra irong kagayam. Jak ni namnama nga adugayam akalukwan ti pakairamramanam idi. Ikit-kit daw akit ipamakawan da kita, Sylvia. Nagbalbaliw akit yaw nagtipagbalutan. Gapot na kabayatan ti kadda ki Jai. Namamok ti Diyos. Isungaro da sakbaya nagpakita kan ka. Siniguradok nga dan natalgad at trabaho. Tapno mamati ka asaanan asak day disigod aramon. Nga agtatakaw. Tiprom. Kan kriminal. Ramon, Agyaman na kini Carmen nagayem ta. Isutin ang tulong kanyak. no kasta. Amo ni Carmen ang nakaruarkan iti pagbalutan. Juan, Sylvia. May salaangan asaludsod, Ramon. Kasano ang nakaruar ka? Itinasurok a 20 at taon nakadda kiti pagbalutan. Ingka gumaak tinagbaliw. Kimamangak iti na marswa. Kat insukok ti amin kankwana. Nalabit a dinangag ti Diyos ti kanayon nga ikarkararag ko. Iswa na ikanak iti may kadwa akong daway. Iswa nga tuyak. Sylvia. Nawaya-wayaan akon. Kat iti pa nagbaliw ko. Kaya't kuha si kamot lang ti kadenak ang mga barwanan. Sika, Sylvia.
Gaputa ay ayatin kaunay. Nagbayag kamit din iti balay da Silvia, Pards? Asino ka? Shakti kaayan ayat ni Silvia! Gibusan ka itak kang ganit. Takukwak laeng ni Silvia! At daim mo ko. Matay ka! Di nakabalan! Ita! Tiri-tirak titakyag mo! Ita! Saan kan ang makakunayal pa'y? Denggam ti bagakan ka. Agbaliw kan. Sakbay nga dapay kong taway mo. Di mon urayan ang maipada ka pa'y kanyak. Ana ibalod iti adu atawan. Sakbay anak amiris. Agbaliw kan. Tapno sumaya at tibiyag mo. Anak ko, agdinamagan dito lugar tayo ti panagsublim. Kang runaan ti inaramid mo kan ni Sandro. Diyak kumarami den dayjay, nanang. Ngam kapilitan. Gaputa sinalak ni bakti bagik. Naimbag ta nakapagtepel ka, anak ko. Naimbag ta saan kan akas idi. Ano maipasungal-ngal ka iti gulo, kat adda ti maibuis a biyag. Nanang, nalpasan ti kasta a klase ti panagbiag ko. Daanan day tapas at ti biyag ko. Tay dinaamamok ti Diyos. Nagbalinan abaro ti aming kanyak. Linipat kong ti daan akita ti panagbiag ko. Ket pinilik ti mga barwanan, iti sidong tinamarswa. Anak, Kas itinakunakon, saanen asak day di sigud aramon. Nagbalbaliw akon, nanang. Iso ang mga barwanan akon, akaden na kayo kini Silvia, nga asawak. Ti panagbiag, iti kasipngutan, kat mangipasimudaag iti kaawan ti namarswa iti den na ti tao. Ngam iti kanito nga agbiag tayo babaan iti panarabay ti Dios, saan tayo ang mailipsong iti basol, kat masursuro tayo ti mga barwanan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag, insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.